Hunto ku mi kolega Candy Murray, nos ta stagiair na Sonrisa Oudersvereniging i awe hunto ku mi kolega nos kier a hasi un aktividat ku ta stimulá e parti soshal di e klientenan i tambe hunto ku nan leidsters pa nan pasa un rato agradabel pa animá nan manera hende muher mirando ku mañan nos ta selebrá e dia di hende muher. Nos kier a tin un detaye ku nan. Y tambe hopi agradecido pa tur e personanan cu a yuda nos pa haci e evento aki posibel. E no ta facil, pero nos a cuminsa varios siman prome, nos a haci nos nos trabou, nos a manda nos sponsornan na tempo, nos a contacta e artistanan y hopi amablemente nan a habri e porta pa nos, dus nan no a nenga den ningun momento, dus nos nos ta hopi hopi agradecido pa cu esaki pasobra nan a haci cu e evento por ta posibel y un succes. Tin hopi aspekto ku bo por stimulá na un kliente, pero esaki nos a enfoká mas den nan soshal, den nan parti soshal, ku nos por pasa un rato agradabel, nos por papia ku otro, nan ta kompartí. Dus esei tabata nos meta, e parti soshal. Nos a invitá tur e klientenan ku ta kai bou di Sonrisa Oudersvereniging i tambe konhunto ku Trampolin pa Trabou i tambe e leidsters, e coördinatornan. Y e e trahadornan hende muher di e dos locationnan aki. Ta agradece primeramente na nos stagebegeleider Angelique Perez cu a habri nos porta cu nos por a haci stage posibel na Sonrisa Oudersvereniging. Tambe nos kier agradeci Trampolin pa Trabou pasobra e biaha aki nos a haci evento bou di nan afdak, dus hopi hopi danki. Tambe e artistanan lokal ku a hasi esaki posibel, manera Chris Cross, el a hasi un amazing trabou, pone un ambiente hopi gezellig pa e klientenan i e invitadonan. Tambe nos ke agradesé The Grand Fish Restaurant, pasobra nan a hasi tambe posibel ku nos por a duna regalo na e klientenan pa por bai kome anan i tambe pasa un rato agradabel e djaranson mes ku ta dia di hende muher. Nan ta varia pero nan ta mas 18 plus. Nunca ta facil, semper ta bay tin challenge den bida, pero bo mester djis don't give up, sigui bay, sigui bay pa bo soñonan, e ta posibel. Dus mi ta anima tur persona cu maybe ta pensando si ainda nan ke bay school, maybe edad ya a subi, nan ta pensa cu ya tempo a pasa, no, nunca, nunca ta lat. Mi ta anima boso pa sigui boso soño y nos por, nos por manehende muher.